kemuntu igoro babanga tenagali asiki banda kia baisifika sako nelchinga no maito mo spati we kenyoro olisaro salo ngasi no maito na RHBS choka HBS tata oyo ndi baisifika kunyoro tike chinga no sine chiatati cha kumotebinga mone 5 kake kiniki okubageni tinyeni manyomonto gwetinyeni kwa kwende noche no saromori agende eduke yenti hotel chinene akoragera nende mbako chiwita chiti obatebira na keep change lago chasingini chaka ochawo gabage gaki abantu bali eineta biembe abantu abako ni chinyeni skoga abuna bo bwento tigere chibe tali hotel chinene keep no wote yo muntu buna keep change obunogoro obunoko bayo kunoko natete bantu bankaga ba prosper abantu bagali babana bogo eneta biembe kujenga CV eneta biembe CV yo manyane CV abanyina bechingeni chitipu echo taite kwenda onya gogo tebchingeni ndati gora 50 iyo ndo nyo ekira kiekoro kugotwale enkolengi enkorenda kuse